Hello, sob manu ke moi la channel ke welcome. Etu tu koila chul te ja la moi dikhai ase. Etia juntu dikhai ase. Aro pipe dikhi ase etia. Etu tu hawa machine pra, air blower pra, etu etia hat dhura tu air blower la pipe ase, maika la pipe ase. Etu tu ki koi, etu tu mati bithor te, etu chul bithor te phuki ase, hawa tu mari ase, kile mane bithor tu bishi gorom ase, etu pra tate kam kura manu khan ke olop aram pabo nimite, aro bithor te tu oxygen bi kom thake, etu pra tu etu ke bi bhal hobole, sas loa bi bhal hobole, aro kam kura time te tu tuk gao gorom hoi, etu time te etu hawa pipe te hawa supply kura tu etu karne supply kura la ase, kam kuribole bhal hobole aro gorom bi nohoi na hawa pani bi pai thakibole. Aro etu tu chul la bahar ase. Juntu etu koila khundibole la kusa la mati bithor ase. Aro ekbar bi dikhai ase alag side la. Koila mining kura tu enaka kure, chul khetai kena kura koa tu etu ke koa ase. Poclain pra direct khundi kena bi mining kure, hoile bi bishi bhag tu ajikali tu enaka he kuri ase. Enaka humai, mati bithor te huma la rasta enaka ase. Bulb tu jaga jaga te lagai na enaka jai. Kile rasta khan ki ki hoa bi sob dikhibo nimite. Sai lobi. Enaka ase. Etia tu bahar te olabo, mati bithor pra sabi, bahar tu kiman boga dikhi ase. Round kurina boga dikha tu mati bithor pra sa la view ase. Bahar la sabi, etu mati bithor la bahar la dikha ase de. Etu tu eko light bulb khan nohoi. Etu tu natural la light eman boga dikhi ase. Sabi, etia tu bahar punjise. Aro chul la bahar khan bi dikhabo. Aro etu tu hawa machine ase. Juntu bithor te mati, sorry, hawa phuka laga, hawa mara la. Etu enaka jai. Aro sai lobi, etu ase hawa mara la machine tu. Etu tu hawa machine ke supply kura la power board ase. Etu tu etu mati bithor la bahar ase. Etu chul la bahar la view tu enaka ase, sabole la tu enaka ase. Etu tu wire ase, juntu generator pra, ki koi, power supply kure. Kile jungle te tu electricity nai, generator cholai kena he power generate kure. Etu pra he light bulb aro hawa machine ki ki sob cholai. Etu tu mining kura la area ase, sabole view tu enaka ase. Sabi, eman bhal ase sabole view tu.